Oke, halo semua. Jadi di video kali ini saya mau bahas salah satu keycap set dari brand lokal yang bisa dibilang cukup menarik ya. Karena punya ulasan yang cukup bagus di marketplace dan dia juga punya kitting yang termasuk lengkap buat hampir semua layout keyboard. Tapi masih dengan harga yang terjangkau untuk sekelas PBT double shot dengan cherry profile. Yang cherry profile-nya ini menurut saya juga udah cukup ramah buat penggunaan di keyboard not facing. Dan ini dia keycap set dari Noir yang sebenarnya udah lama sih saya punya dan belum pernah dipakai sama sekali. Tapi berhubung karena nantinya saya ada rencana buat build beberapa barebone kit, jadi mending sekalian aja saya review keycaps ini. Karena memang ada beberapa poin yang cukup krusial dan menurut saya kayaknya bakalan menarik kalau dibahas. Jadi mending langsung aja kita mulai videonya. Yuk. Kalau soal packaging menurut saya cukup standar aja sih dan udah termasuk yang oke sebenarnya karena kita masih dikasih box dengan tray kayak gini. Oh ya, untuk harganya sendiri keyset ini normalnya di Rp499.000. Dan waktu itu karena kebetulan saya belinya di akhir Desember tahun kemarin, jadi masih dapat harga promo di kisaran 350 ribuan. Makanya di sini saya ambil dua set, Luminous dan White on Black. Untuk di paket penjualannya, kedua keyset ini sama aja ya. Ada 167 keys termasuk satu Novelties Noir. Dan soal kompatibilitas, keyset ini udah termasuk kompatibel dengan layout 60% 64 keys, layout 75% exploded, dan layout 65% yang saya cobain di sini. Jadi kalau untuk layout standar pastinya udah kompatibel banget. Dan untuk layout semacam ISO, Ergo, HHKB, dan sejenisnya juga ada beberapa tambahan keys seperti Enter ISO Layout, Backspace 1U, Backspace 1,5U, Split Spacebar, dan beberapa additional keycaps lainnya. Tapi sayangnya di sini nggak disediain opsional untuk Mac, jadi ya mungkin kurangnya cuma di situ aja sih. Secara tampilan, jujur untuk keycaps berbahan PBT, pewarnaannya ini menurut saya udah bagus banget karena bener-bener gonjreng dan terang. Beda sama PBT keycaps yang pernah saya temuin yang umumnya itu berwarna cenderung pucat, contohnya kayak PBT-nya aku. Jadi ya memang keyset dari Noir yang ini bisa dibilang secara pewarnaan udah bagus banget, tapi di sini malah jadi awal kebingungan saya sama keyset satu ini, yang nanti bakal kita bahas lebih detailnya. Untuk Legends udah di double shot dengan font standar yang udah kelihatan rapi banget di perpotongan warnanya. Cuma Novelties Noir ini bukan double shot melainkan die sub. Punya ketebalan di 1,3 mm secara keseluruhan dengan build quality yang menurut saya udah cukup oke banget di harganya. Terus untuk surface dari keycapsnya cukup bertekstur dan teksturnya ini malah khas tekstur dari keycaps berbahan ABS. Dan jujur yang saya rasain dia punya feel yang agak sedikit berminyak karena selama ini saya pakai keycaps BBT itu biasanya cenderung kesat ya. Yang umumnya feel berminyak kayak gini adanya di keycaps berbahan ABS. Ya, walaupun memang beberapa keycaps PBT kayak aku contohnya punya surface yang halus banget, tapi tetap berasa agak kesat gitu kalau dipegang. Sedangkan keycaps dari Noir ini saya ngerasa kayak lagi pegang keycaps ABS. Dan yang berasa PBT itu cuma Novelties-nya doang yang kebetulan memang jenisnya itu die sub. Jadi karena penasaran, saya coba compare dengan keyset yang kebetulan waktu itu pernah saya pakai di video moddingnya VX8. Yang kalau teman-teman tahu bahan dari keycapsnya itu sendiri adalah ABS. Dan setelah saya bandingin lebih detail, memang secara tekstur, pewarnaan, dan feel bisa dibilang kurang lebih kedua keycaps ini hampir sama. Bahkan mirip sampai ke cetakannya juga. Dan dari beberapa hal ini jujur saya jadi ragu sama material yang dipakai di keyset Noir yang satu ini. Karena ya memang menurut saya semirip itu sih. Atau mungkin keycaps PBT zaman sekarang di range harga segini memang kayak gini ya. Jadi makanya bisa menekan harga keycapsnya lebih murah. Dan pengalaman saya pakai keycaps semacam ini mulai timbul shiny di pemakaian sekitar 2 bulanan. Tapi apakah itu berlaku di keyset Noir ini juga? Untuk sekarang sih saya belum tahu ya. Tapi kedepannya bakal saya coba pakai keycaps ini untuk beberapa bulan ke depan. Dan kemungkinan nantinya bakal saya update gimana kondisinya setelah di pemakaian yang cukup lama.
Terus kalau ngomongin soal penggunaan, bisa dibilang feel-nya memang mirip sama keycaps JMK Gemen Clone yang tadi saya compare. Dan kurang lebih di pemakaian selama hampir setengah bulan memang nggak ada isu kayak mounting yang kelonggaran atau semacamnya. Yang bisa dibilang keycaps ini masih cukup nyaman banget lah buat dipakai harian. Terus untuk masalah interference, seperti yang udah saya bilang di awal, kalau keycaps dengan cherry profile ini memang udah bersahabat dengan PCB north facing. Karena pas saya coba di tester 68 yang notabene punya PCB north facing, bottoming di row 3-nya itu berasa mulus. Dan kalau teman-teman lihat di beberapa footage ini juga saya coba pasangin ke berbagai switch dengan housing standar, dan udah aman banget sih. Kecuali di switch dengan housing modelan kayak Ajas Mist Green yang memang agak lebih besar dari housing switch pada umumnya, yang menyebabkan terjadinya interference di posisi north facing. Tapi selebihnya oke-oke aja kok. Kesimpulannya, keycaps di harga 499.000 ini menurut saya bisa jadi opsi buat teman-teman yang lagi cari keycaps dengan ketersediaan case yang mumpuni untuk berbagai layout keyboard. Karena dengan di harga segini kita udah dapetin keycaps PBT dengan cherry profile yang punya build quality serta legends yang udah kelihatan rapi banget. Dengan pewarnaan yang termasuk bagus sih buat sekelas PBT. Ya walaupun untuk materialnya sendiri saya masih ragu. Cuma seandainya memang material keycapsnya beneran ABS, kenapa kok dilabelinya dengan keycaps PBT? Atau mungkin keycaps di luaran sana yang sejenis juga begitu ya? Tapi ya di satu sisi mau ini keycaps ABS sekalipun menurut saya ya masih cukup worth it juga. Mengingat harganya yang masih cukup affordable. Dan overall keyset ini bisa lah jadi wishlist karena pilihan colorway-nya juga lumayan banyak dan menarik sih. Kayaknya segitu dulu video saya tentang keyset PBT dari Noir yang satu ini. Dan kalau teman-teman punya pertanyaan atau pendapat bisa tulis saja di kolom komentar ya. Seperti biasa, terima kasih buat yang udah nonton sampai akhir. Kita ketemu lagi di video berikutnya. Dan sehabis ini kita typing test. Bye-bye.